Medase efia amankwa tamakulu edna wotene kana semidika enanoma enne mashremuma ejanom yemamo hyede kese emamo yakwa wate na enye easy sa enye easy o yani yakase edin de utumika ne mum hye na wansu yekosoa emamo kose Mpensenpensenmu bre ena so no na enne enkomo a yebedi no ye be hye media budget review enene na watwe pepepe ya fotosan for Dr. Kasiel atoforcing eko parliament na obeka ya march mu ho ni ade wokoye ede omanya komabosi komudi bedi djuma 20 afi nyina no wode ho asem ekotodwa na esisiemu no wo so oba na fe afene abu ni komu a atemu mienu no wosanso be manya manebo sade odi kan de beto yenim na no ano mu de ye adwuma anasen sakrayaba siko beka se omu edi bedi dwuma no odi bi beka ho anase de wo ho no ano na wo mu ebedie na omu bedi ebeso na edanchen so a ekwan yo ka se sika dodo ka so man no ebenya afeni mu no omu koba ye no ehwa ni gina anomo hwa ye benya sika no abroso na wodi nsem bebre atudwa wo man sika sem enyini etuo bia na wo ehye eka na oman ne de yo matumi atete so eye brofo bebre ye bebubum na wate ase ye bebum ne sa no so no na wahunu se eja ye koyenim anase ye bayeti na nyina nso no well no wate ase bi ewo nkitahodie yi mu ene mabedwafo ameniomo ebedi enkomo eye Professor Isaac Bodi oye Dean of Faculty oye Dean Faculty of Accounting and Finance ewo UPSA sanso ena Dr. Frank Bano oko eye IERPI no eye Gimpa Research oye Senior Research Fellow ewo hono ma oye lecturer team penyefo emi nam nyomo ebedi nkomo ye hwe nim se ye Kofi Bente ebe ba se hyo so emra se begyen beba be kan ho na ye ne no edisa nkomo yi ye be hyase na mamo makwaba but ye ntimi hyase obra ye comment de akoso ewo obogu arehosem asie kwadadun so ye komu nyina bom asie wo mo dakro Dr. Frank Bano mache mini haba mejoso eti sen nyankopo adom madaroma ye de radio asen shia yache ampa na no kwa yesia kwa radio de etashia e TV but it is so arehosem asie ewo Asante Achim South bijedi se wa hwebia bra na afia kasa no e de na beka mini haba medase tesane o kan no emi se sa ekwan ya ewo hoi ye nyina no ye faso se eye Accra Kumase Kwantempo ho asem na ye di ho aboyi ye nyina ye kwan a aya na ye faso bi na ye nim se ne ekwan no etie na wo de kwan no se ne etie tontwen a se ne eye a driver fo ne bi ankasa kra so drive wo sa kwan no so no aya na asefem emre bi na me ka se me se between 2014 to 2016 na me ye adwuma wo Kumase na me office wo na me ba eye enkran weekends bia na se between almost 2 years na me tu kwan de bia weekend bia na me ba enkran no so what ta fa sa kwan no so anadwo a me nuaba I can say on authority say some of the drivers ni bia na sa driver for ni bi na kasa no drive carelessly. Me say there was time anadwo bia na ye ba one of these VIP buses. Me nim the driver me yanim sana me da me nim the driver na ye na me hu ya ne so de ne to no maka no apia na hye enwurem anadwo asem na making anadwo be say nonkono nondu as MP masem na making say accident see ya emen kanyamia manenka bibi tu ni pewu ma ko obi be kasa obi eni ho na ye Kwantempo mu obi eni ho no ko be kasa obi a driver no order you know about take obi kasa no order ene ode car no ko sie nwurem enso nenka aya asema nenka akoso no enti no se wode ekwan na nkasa enye na eni se ni pe bebre aka se aban should dualize that route into me cast abandoned that we twem no start here the dualization of the road and me say egusu e koso enu kra dem say omayi kwan no kra ato baabi and na be bia sese e da ne biem nti say obi a ofa kwan so drew
bunsu junction ube hunu se eda benkum ase chebi junction wona no eda ho na what the eno eto nchen a eno de ye be catch aban ono so aba ne se o se me abanda da ne hyase no won so etumi yire wo ho na sa dualization asem ya yeken etumi ekoso na ye genkwa na what the eno to nchen me ne ba me de ehia betitiriu no eye adrabafo a drive car e wo sa kwan no so me nua ba cars ni bi wo ho a adana madam for bi kan wo say we mu me pese me bo mu di enam company reasons ni ade nti wo say we mu me ye hye bia we hu wo mo ye me kan so my den nketu ai bi wo say we mu ni traffic so on the highway obi a onam ye kwan so ide unimom kan fita nkrowa wo say wo ni traffic so wo mu no say eba se ka kese edi animu na ma maka na ma gba apepe so a wono no wo hu nanim wo hu nachi enso obeko na wo kwa wo kwei no se bibi kwa kosi a enye ono nkoa na ekwa akoto no wo ba na wo de onim se ye wo kwan mu na wo nam no wo de esan ababisan nti kakra be kan se a driver for mo drive wo kwan no so one ekwan na ankasa no enye sane ye nimu no ena dodo na so no over speeding any careless driving no ano eyedin we ya esi ye min hye da nim ade poti esi ye nti a etumi ma car no tumi mu amoasa se wo hwemu pa de a one of the possible outcomes be head on collision because minim accident betumi esi senye se bia driver no lose control ene bia na hwa ya amuna donko mu ene to no ene de car no kwhwe ma minim ade foforo bi ebetumi esi apart from the minim ya ebetumi amaka amoa akora wo fa bibie wo mu enyeyi net say ekwakoye head on collision say your head on collision so there net say obi drive careless obi overtake could do bia na no kasenko oye se wo hu enti wo de kwan na eto nchen ne nya a driver for driver sa akra Kumasi Suhum highway na hankasa no abotre ne de I say party bi koso a wo mess out ekwan nim sa anya kura no so de 4 hours na etwa obi wo no tena kan mu no aka che no so de 3 hours na ekoduru Kumasi ndi se wo pew se wo mpew 3 hours no o de beko eno no de yehu nti de beka na se abusuafo a o ma twere o ma de hye especially mabuna we mu na nke future leaders a daache enu bi na ebenya professor to say the professor te he enu bi na ebenya doctor enu bi na ebenya nsentro ni te say wa wote he a wakwadre won sentro adwuma sa me hu abaya fefefe bi a wo ye kokko te say wa anka ibetumi enya very unfortunate betumi enya side difu enyina afim enso enam akwanhia nti no ene enye o mabusuafo nkwa na ahrade o e Ghana man na ahrade bi se nkomo be ye kan before Ghana man ka Ghana man nyina ene benya emfasopa efilo so ti ya medisa for yako medase Dr. Bano enti wo share o screen so a nkwada no na etwagu no mumrantie emu emabawa na Professor Isaac Bodi Prof Martin menyaba mejoso yanti asemde na no pay de na obeka abusua yesise ye yakwan so de na obeka fa ho no ko na me ni bibia meka fa ho se ever trying to us make bio and come in cafe sanse sa na epene de tie na ye ka ho asem yi na ocha the same ti aya na ayedin so don beto sansem we me da ko bay enipa ti abusia na obema yakọ ne di kan me ma dade lumba so na obusia for so yakọ am say yekoi ebi ekobia no edi kan so e de ho him se ye ne na be boyen na yemom yakọ sa na wesme ka di kakra fa on se minua ni asi den e fa film e ho na nkomo no ewo nipa 17 one day easy everything is normal now na mo kan ho asema kwe other country national ayo morning year o say we 17 enyo mo mo di 68 o nkwala young the youth interesse ye pe in the year ka we can demonstrate na comfort we na also a demonstration no we na also a demonstration me ma me ntwa for ni bi nkyerɛ
Share abanda than a terminal. Yeah. Obi ka se oba beye road se car se corner kosaya. Yefa a machine na be levy. Towing levy. Yeah, demonstration. We o man ya demonstration. See em pet ye man. Ti car ne say si wa. One fafita me ye mechanical me ya. E be si wa na another car de bo pine. Ne nipa 20 no mo. Pine 30 no mo. She uko road a. She omo ton ye mo kwan mu. Road no busy road no a market center. Enre ya abo ka twa fama me bi so na ton electric cables o Kumasi. She oye nipa ya hwe ne yi. Bebi o man I say obi a fa ho biem. Hey, obe kan ka chan ye ko de say mte. Wo de call Jolo. Color pass. Unya bi no 90. The same so what to school be a you did training omom tonyoma on to school no. Ya to school did training omom tonyoma kwan. Ah, na me nyanti. Oh, a school oh. Za. Send car ne ko betu ne kai fast asesa aye a jump off her. That's what they're doing. Yes, Na ye chairman ne car ko tua fan crofo say car lusu breaker. San crofo no mo fan fa. Na bubu afo nam kwan mu. Na wesi nam kwan mu main road. Na me the car do her police na hwe omo mo gina ho no na me waba me car ho say road worthy awu no wajai ne oton ne ma ogina no aye emra so say regulation mu to be ntwa de wo other can so ko twa main highway ma ye chiw omo di be different no ye be chi wotum so ko twam won twam yi ye be chiw aye nipa na tie gu krom na ye ton ne ma ntumi so mpam no so o se no ano ye de hwe ne ma nti say in terms say come in ka bi Konya pa na eri abobo ya ahomache be 4-5 to 6 the motorway omu nyina no light yeah no light o nkrofo ekwadwuma ya nkrofo agya no mo na yekope bi aba na obi na san bi san kwa ye be ka ho asem sa o chana da sem be ka te na o ka nya eden no se na be ka no Meda say ti mo beja fo amedyo mo edi djuma no pay Dr. Bano na Professor Isaac Bodi ye be sha se medical abo amane say ye medie budget review no na ye di won komo na mame hyase wo Professor ho biwi na maba menua Dr. Frank Bano ho no prof enani week pepepe budget review medie ya finance minister e de ko bobo ni ma bebre so eba no sika na wo se omo di kan de tu dwa se omo edi bedi djuma ode bai no se omate so kura enya de omo ba beji bia beka ho eno eda nchen so revenue omo hwe se omo ensa beka no eno so no ekwa na ni mama pejam na chesafe ne kwa na wie no oman ne to obegege no eye revenue no ebe peja ko sa wo di wen mutu nchen a o take home akasa e wo budget review no na eden Ejebo no we do dano na obesha emi say answer me about question so no na eye emra a share minister say quarter bia no and half of the year obeba na obetwamfoni e de achiro mindful no tell na ye explain na mancrofo so se bon hwe so atiase na yehu se ne be na meba question so na utwamfoni na emra wo ho so beba no obekire ni omemfoni a ekoso oba e wo se wo kire yin to hwa ne book na nkasa no 7 chapters or the by 7 no odi kan no introduction no akoshe ewiase ne asi otwamfoni ama obia so atiase Oya na ne ono so ye friend the fiscal measures performance not their tuja okay watch revenue no watch expenditure ne esika edi yes and ye no oya no abekire se ne ono so initiatives are all year ama maenya mapa afim okay now the last part no were concluded into for 7 different pages chapters not the by now obeshare the first chapter now Ochum yetia says so man abandada na otwa mu no enyoma boni beye bebre no yeye or the be 8 chapters
na minister and the church mu say nyoma oye no enu ni o anko ye okay then tell me yes I person twamfo ni say ne wo be fa efiye ni nti omehu the liabilities are abandoned the jai funny enough and oja assets a obeto ye no wan ka ho asem and owie no twamfo ni ne esi owie ase nyina ansa na oba be ka che sika e wo se eba ayensa kan ne ne nsa nka na expenditure ye enti question na obi same no ye the starting common feel say send na me hu no e fire yeah no carry ni Samuel chapter 1 to chapter 8 ye tron Bible because the book of Lamentation chapter 2 verse 1 na obi ya there sometimes also born abaso ye ma me criticize aban keke okay that be ye de nyoma to akwan mu ni ache ya adwen wo ho ye wi ani anko ye ni akache no ye ni ye se eden e course a ye fe o budget ye ho o share documents am ka say e ye fe in fact your administration document on ye na say no ye ka ho no asem say e ye fe on ba mo design and logo bibia o ready a o ti ase ni ewo mu a e wo se fa di adwuma no ho nan na e ha adwen ka okay me hu budget no say contradictions be brave ewo fahin papa offer or say the fiscal measures na a revenue and a expenditure and no catch say on some bisa same money is careful from because all the media review kwa ade etai who pass or kojisika for akande odi kan de betu dwa ne ho but a day before na chair of that committee I say no I offer motion about the statement tell me who say no o me bi seska bia mfie hobi oba no twanfo ni yemfa revenue or say revenue no or the tag will tell you so obi raise about 102 or so billion o twanfo ni wie no so nya 99 billion say when your revenue ni nyina revenue is in from about 7 areas the tax the non-tax the grants and then add on your mind about 7 maintaining money in us yeah enti baby anko ye when your sa revenue no o chamfoni to lose about 3 billion if anto owie no san be catch say expenditure no say o say oye no ya menua no mantimi anye ni nyina expenditure no nemum eho no me kate about 18 billion if so owie no san me tie ase say wa bon ho modern pa san say e ka na many year no your debt to GDP because this cost a go beyond some threshold your fee 61.8 abedu 43 say sembo sure ma bon nyoma aheso enema en mensa revenue wanya expenditure so wakate eno wie so na wi asisika emene so wabomodia atiso ho na e ka say contradictions bebre e wo ho one na ne o ka say otimi ye no o say friend no fiscal consolidation o de battery ma e chese aban a obua na ne revenue wa increase sesika ojiji no ayeto no akoso na e aban a obua ma na expenditure so eso ate na oyaban so obua ma ewia se kai mene ye no eno so eso ate expenditure no so ye sika omudi bebo oman no bra omudi bedi dwuma se de ye bedi yese ye num nko a aha mo bete so okay so what in come a die beginning na because revenue no what is so and now want so want when you target e chese ho no when you zero sinto beba ho good for expenditure osha budget ma compensation and salary no akosro chain no car say obey use no inte ho no obo modern na wa mo no de sanko ye expenditure na anko ye
we increase your to me cut ye capital expenditure. Ben ye di enum ni de tu e kan de eno no we increase amana koso. Ewiase ka emene ye no. Oso ate so. Pacho me boa. Ti a wate so no. Two factors. Your exchange rate. And na ewiase cancellations are yaye aban no twam no. Ento to your ne your bilateral partners edi nkomo. And na what is hard in so my. And aban within 6 months no one yam for so also. Okay. Na exchange rate no. So kaso de bonds for him sabi ayana enkoyie. Esan say sa exchange rate yaka ho asem de bia say na ma eso te ya. Ene na bibi na na ekoso e ma sa de na so te ya. Because on fa adwuma bia within 6 months and fan to dra enunti amasa anyoma ekoso. Nti another contradictory ade ehu ye na maboso. Amika say inconsistencies na edoso. Ebiom ose wabase on magiska biom. Nemum obedi tumi ama wa increase revenue. Na wa reduce expenditure. Nti yen sign no na onye. Nemum ade e frɛ no microeconomic target de me famisa enka. Meja ne sa. Okay. Target to end the year GDP 4.7. Also on finance anka. With oil about 4.9. Over inflation to the end of the year about 11%, a single digit or so. Then other indicators on finance anka. Nemo revenue the upper say ye increase. Now me bisa say. Sabe eja una otaye join ofi. You know deja na nkro bi benye bia na ya to bi na de di sa. So kokro. Na ko de din nyom ko tonyema na ba fie na ba nkwan me nkwan ya otape abenkwan so to opoku otabe na to sanya monya so ko ne e na osika esu ya na 100 cedis na ko to opoku ko to we de ya nkwan ya so ba back na de china se bia ja wonye scam fa nko na so te be 50 cedis a so ko ta unya the same taste na there. Zana ban peso chere. Peso chere say, sa mako na se for mako kro mako ton ne no. Taste no. Me sa boch na about the same thing. 1 year about the same thing. Another year the same thing. Me from san target. Who does this? Who does this? Until say or review or sacred. Oh sacred. And now indicators be na obeka say wo de be basis side that say wo sacre mo di aba from na sakosoro e de na wo de be hye ansa na wo sisa gina yin indicators e bebre say wo de and now na e kan me de yama in fact one obi atia say so the ingredients na say for good one it change the taste ne so be ba no it change your GDP it change your inflation it change your exchange rate a lot of the so bebre on all your indicators. That's all we are saying. It is IMF mpo enra was an answer. Oma kase omo show global outlook indicators no. Oma chisam. So say I was say a change. It's a nyoma cost of form. To change revenue changes and expenditure na. I was saying for me now. Obviously. A better trigger other indicators. So you can't tell us say who maintain the same indicators. Okay. But rather who increase your revenue stream and reduce your expenditure. Mama na se prof me samba ho bi na me ko Dr. Bano ho na afi ye hwe yenim se the minority in parliament no omo ene Dr. Kasi ato force ne se bi okan no omo chese omo ne no enya adwen wo hwe economy ni nyini ba bi omo fa fi 2024 December bese 4.9 na de aba bedu bese 5.3 yo mo de ka asem ni eno achi omo wasaso kam ye tiase se 2022 no dream die ketase ni no ma bi e course at the time na e my economy no eseye kojoto a just antumi amane hom ne so almost so no enya adwen in your view ni ba bia wo sign indicators no eseye economy ana me da se me nuaba question obi say me ntwamfo nyi kakra bi we eni
afekora eya ban foforo ye be ya na ye mfanto to ho hwese asem na minister kan 2022 no enu ntina ma economy ni sia na on say be se bosome mienu ni aban foforo eni bosome mienu mpo ena o mi introduce bibi e frene se eye almost say ye frene D levy doom so levy energy sector levy but Ghana for to say doom so levy because minister say ye de kwa akososo eye energy sector ka ewo ho no ase nti Ghana for say ye frene doom so levy because energy sector ka eye doom so ka na sa woka ya menua ba na nka saa etroi na ewo senka hyase in June sa woka na ekoba ne senti na June aban ka se watwe asensen sa June yimu hoya ni kohun se o maye frene se Israel ene Iran eden to kakasie bi asieni santo kwa ne hyase ape na aban se nam santo kwa ne ntino ebenya nsunsanso bone wo Ghana economy ne so enti se wo de sa eto ne ba wa hwe ne fan obo akoye den dodo ama eno atrigger de frene se eye external na se imported inflation eno ntino watwe asensan menuaba enti yem bi se enwo se in 2022 so die ne siye bibi ko so ewo wiase ana se bibi ko so ananu ya enokra no amro 10 days ama enamo ni ntino aban policy otwe sensan de a ena eye den na 2022 na yenya ntokwa kase ba akokọ so wiase no eno de obi abetumi aka se enya nsusaso obo ne bia ewo Ghana economy no so se okeka ne saa na ofane ananu ya esi ya na obroni be ka ne se you are not being honest to the people. Iti kakra betumi aka ewo sa asem no hono. But in terms of the general picture, real sector development, eda be wura GDP ni mo no. We say real sector development no, eno na okeka esi eni a, ema the GDP growth rate na woka enho asem no. Emi say the 4.9 na wokan no na eno ye the fourth quarter GDP growth rate. Sure. But I think so overall GDP growth rate for 2024 was about 5.7 or so thereabout. Na se o fano sector by sector. Yewura ebetwa mfonyi ekyereye eye ananu wukwada se ofa eye sector biti se eye the real sector the real sector na ka real sector na ofa agriculture ehunjuma ofa infidie ehunjuma industry na wafa services the edwuma ye ne de support aban edwuma ye any infidie any agric ehunjuma na services no anu nso ebeka ho a na miensa enema the real sector of the economy it is saa miensa ne ewo se etumi nyi ebom na ofa Ghana ye economy na ne eso kase a ye beka ne se nipa dodro na no efa wo adwuma anase won ye adwuma wo no de ye frɛ ne se the services sector ho na nipa ne bebre no ye tri ehye ufa akyerɛkyerɛfoɔ mu journalistfoɔ policefoɔ omo ye hotels omo ye trading abuso kanfoɔ ye maame mo ton nneoma ye omo so pampa so omo so wadum ne ade no wɔn nyinaa eye the services sector no ase na ufa the budget statement ye wura ebekan ya na me ma particular paragraph na obetumi etiefo betumi a check se ukọ page 15 paragraph 63 the statement na the 98 pages na make no on say you two bako the abridged version now we the full one with the appendices okay tell us thing or say I'm quoting or say the minister quotes and I read or say industry sector constituting the largest share of the economy at 46.8% grew by 3.4% in the first quarter of 2025. That is the services sector. Sorry, the services sector of 2025 contributing 20.6% to overall GDP, overall first quarter growth. Into sending mechano, the services sector no se ofa yen GDP de enuma enuna eshishima. Ehona nipa dodo na no ayana omoye atwuma efa. Na ofa sa growth we na
ɛyɛ 3.4% na ode toto ɛyɛ the fourth quarter growth na fourth quarter growth na is 6.3%. So inti question obi say me say economy no ya ntoto de ye no baby a ɛhɔ na nipa dodo na no ɛhyɛ ɛyɛ adwuma no baby a ya ntoto ne ye no ni no na ye ɔhankyekye mu nsia ɛkyiri pɔmiensa okay baby a ya toto ne ye no afa ni nyini no ɛhwan aba ɛyɛ ɔhankyekye mu miensa ɛkyiri pɔ ɛnan na ɛno kyerɛ wo sɛ nipa dodo na ye die sɛnea adwadie ho nsam ɛtie no ɛmi sɛ ɛya assign n'akyi aba fam enti sɛ wo hwɛ the components of the ebeka ne sɛ ɛyɛ the GDP growth na sɛ ofa ne track keke sɛ oil sector contribute to say non oil sector contribute to say ya sɛ wan hwɛ ya da wo fa ne sɛ de fango any infididwuma nko amaya bi infididwuma no enipa kakra bi ɛna ɛyɛ adwuma wɔ hɔ to say the Ghana here to you say the informal sector and dominated the economy. That's so the informal sector no so no when ye maame mo no ye papa mo bebre ye titi here and ye say be professor na teacher for na journalist for yi. Omo ye adwuma de hwe ya omo no omu kro ma nko school. But sa ehɔ ni nyi no ehia because ehɔ na nipa dodo na ede wonsa ekɔwa no. Okay. And say oko focus more on the other sectors na ehɔ no emfa nipa dodo na adwuma na wo ka se ehɔ no nyi enti saa wo services sector no se tipa form kora enye hwea na ehɔ no enkyiremu no ama papa. Okay. Ebia no nso de me de si so baako enso ye na wo de wono sia minister no ka bibi fa eye non-oil GDP growth. Okay, non-oil GDP growth, the same economic growth. And I say, your economy na fa oil enka so we oil sika efiba ni senia etie na eno no de na me kan say a misleading information. Okay. And a minister dem I don't know make kasa. Oko the same page 15 na paragraph 64 and 65 na. Or say Mr. Speaker, non-oil GDP growth also picked up strongly, growing at 6.8% in the first quarter of 2025. The non-oil GDP growth is the highest since 2018. This 6.8% are okay. Meaning, so offer a Ghana Statistical Service, the rest sector growth of 2020, 2024. So oko quarter 3 of 2024 na non-oil GDP growth no na 8% or ha enchiche mu enwotwe te se wo de tro na emizi sakan na eno no na te se meka ne say it was a misleading statement unless the minister wanted to say compared to last fourth quarter non-oil growth. Okay. Say eye no dia but so ka say since 2018 dia na eno no odi tuma enye meda say mama na Dr. Bano ase na afe ye twa ho emra na asa na ye beko no mama enkai o se charismatic anointing ministries to safre ugina brankasa e won paibo mu eye he obi a tabo mpaye anase se akwadra ba wafa nti ase watiada unim se empaibo eye aduro pa eye aduro sanse wakoma so ade se won sabeka obi an nigidie na yenuma ye jimpa bodin yenim se eno ene kwanpa na ade bi a ye hwehwe yensa ebeka na se bia waya kwadwero e won paibo mu na uni adaje wode e bo mpaye ase enima bi etwe wo san nti no mpaibo no ekofom a mesew akwanya abeda wa mawa wodo ho ebedom freedom time praying partner na woni omo abo empaye na masenya kopon nanim adom ne nsem enhyira eni yedie Reverend Bernard Owusu Ansa ene sofo penya wodi anim na wodi yen awura empaibo mu na ye ne obade edi atentam petro mu medi kan chichemu enan no wabo yen amane ese etole bia ya na wo mu pa na komo ya ahemfo no enam akwadwura wo ye e wo mpaibo mu ti obedane adonkofo ebesesade na ene adonkofo so a enya gidie bo mpaye no wo mo ebeye adefo ntidie na wo twen fa ho ebedom charismatic anointing ministries na empire ye de ehyehyɛ so no e fa ho ehyemu bi wo sebra na ogie no ebra so wani monyam ene wonhyira ebra so bibibia wo hia amanebo bia wo hia no obetumi afre 0244 15 56 18 0244 11
5618 na woni sofo panyi adi enkomo empa ye dwumadi no eye kwasie da bia adwo da bia ebunada ene wokuda anadwo da sum na ye bossa empa ye no nti ye no bekasa na ye che ba bia obesia yen ba bia ye besia se ye online na setisen na ye den paibo no ahyehye so na oba so a fa hodie ebeye wodia wose nyame wa yawie akase ebedru ye so na ye so yaji ye hira FTPP awurade ayawie wo twende yen bra na ye mo empaye na yaka ne sei no na ye betwa ye ho na enesika wo sika obi ebedi sika ye beche obi ade nti no ne na kyese ye kwa ne sa ye kɔ edru so a na ene ye gina se wo twa bie nko ade ne obedi sika bebre eye hwan na eba hwan na winie hwan na eba hwan na winie eye sika o sika obi adi sika number no eye 0534 4470 dododo 0534 053 4470 star ti nipa na wadi sika no ne number na eda so no ye behwe na ya frɛ nipa no na ye na bonkomo ne ye bisa se sika no abedru phone so na se enyamaye na ba so sika he na aba na wo hwɛ ni mo to ahe ye ba sisi ya na fe ye ne de wadi nkuni ma no pai adi nkomo ye ba Mama na say so buswa e kan ho anopai mpensenpensenmu dwumadi na wo hye aha eye Adom TV edian megye so ene abena pokua wenie na ye beto aso brofo akakraka ye kan nyina na ye se ye bubumu abafom na me maame e wo fie papa bi e wo fie ate ase se budget akoma wo sika ye de akoto dwa o maka nsem bebre no wudi ewo mu no eye de wena edin sakraye ebeba ejana wudie no de when na disika beba botum ye beba be hye enioma bo eba na inflation na ye be hye ho asem ye be hye sidi no so ho odin ene dollar ne other foreign currencies no ye be hye no so ba bi ejina na eno no wo ba fili wo botum wo beti se wo botum no ayeye na ye be kwa homa so ana na fe ye di nkomo aba ne de owiri sika o sika ne enya na ye be kɔ ne nkyɛn na ye de anigye ahia no emrase bedwani wo se hwe so yewura bente honorable wa ye krado wa beka ye ho mache mini aba let's say oba de dawruma ye ho ye anyway ka ye duane na ye di anka ye di mua manaka ba wi a wa beto yi ase no so kra na ye mama mre mu de se wo beto no sa kra kire se wo benye sika sao ayo mate na ye hye dia koso budget amudia beto ye di ka ye di ho nkomo e ba no revenue target a muchesema pejemu na sika so anka mo de betoto ne ma mate so no mo amagi sika bi ma fa anka ho na de ye bisa ne se eba no inflation mo target ye kwa afina wi ye ejina be 11% eno ne target a mo hye me ma me bi otifie sa inflation asema ye kan ye hye ye sidi no so ene dollar na ho odin ba bi a begina stabilizations ye hu na ye hu se agina a sidi na ho odin entin kofom no edie ne wo mu fa so be na de otifie no obenya wo ho yo mini aba memfa akwajan so anchia yahwefo ya tiefo nyina na yenko ni street se die yewura mrahye bedwani wasanso ye aban photo samfo ede betu dwa enrachi efa oman no sikasem yakomomabo se die nya yesika se die yedi sika no efa nyina na eboa ma oman no enchichire ekọ animu na obebu ho akonta bosumi nsia yewura mama bai baaye ekire yen na ne nyina nkamfua no wabusa se de na ewo mu emaye ye maami otifie ene se enche bibiri be bosumi nwochi bi etwa mu mfie mienu bi etwa mu ye nyina ye te Ghana ha na yesu se oman ni mu aye din nyoma bo ehururu me beko ba bi koto ade mi gina ho a me to ade na ne ata ka kirem se ade no bo no ya sesa no entimi enton ma se de ye din ka ka kire wo stop na mu sa ade no sa nyoma na e course wo man mu ebre bi na me te na bakosem se BC wo Ghana se o gina store to ade abeti ade se yatum enne me bre so ma hu bi ede entia
ahokyere ebo mamu ma no mabo hurihuru ya ye nyina yesuye ze die nti na akoba ne saa ye wonkofo amampanimfo mampani na soafo ayedi wo man no ahye wo monsa se wo momu ankyekere wo man me ma me ote se wi wo so no wontimi nye saa de nti na wato aba yi se wo awunim de kotena ho na hyehye man anko ye miehu ahokyere a ebe mu ene abanfofo bi aba ode ne hyehye abeto se sika no ye nya firi he ye ne sei wono de ahunu se nyoma binum wo a eno me mama ni ku ho a me manfo no ho ebeto wo mu enti se me ma me otifie pese ote se Ghana sika ya ye de koto dollar no ye se ene ehwan abafo enti faso e wo so e ma no ene sen a ene se ebre bi atwa mu emu na na ye krafi aburukyire no ye ntomo no bo ewa aburukyire ho nanso da bia kofa mo no ba Ghana ha se ye ntoni a ye beba no na ne bo no apagya ye mfonso a na ya ne se ye te Ghana de ntia sika na oni a okra emu no afiri aburukyire aba no wo de be kwakoto omo no da bia wokoto a wo so wo kari Ghana sika no bebre anso de akoto aburo ni sika no ekro na enti ye nto ade no mu bo ho nanso ebeba ha no na ya to bom kyese Ghana sika na de ekoto saa de no na koso ama neoma bo huguru ya o manumu eye den na osoafo bi abose saa de we se me mama ni ku ho a ebesesa neoma bebre enti se me ni hwe kura dollar na wo ha ya adwe me de mani ebekọ ene dollar na ekari Ghana sika dunsun 17 cedis anse nya ba kono ene me my transfer United Bank for Africa UBA for mutiemi a my transfer wo honro achi atuade ka wa America omo de dollar no ma me 10 cedis 58 pesos say Ghana sika no du ene akire peswa aduonum no metumi nya dollar no ba ko enti ade krona ebre bi na me koto no America de ba ha no say si a mi hia Ghana sika bebre fa nkonkoto enti me de ba ha me nso me nton na bone enu nti na nwa 4 gallon anwa na na eton no 9.8 million no ene adru 6.3 million enu nti na nyoma bo ekokokoko fom no esan se aban bi aba na hyehyɛ ode aba no wo hu se de ha me manfo no enie enti me de mani ekoho enti se nyoma bo aba fom a ene se uko job no tise yate je ne bo so a ene uko job na se sikyire bo yate so a na de efire nie sanse aban bi aba ono odwe ne manfo ho nti de edi enya no oma nani akokun ho na wode nani asiso na me de ekoso no ebesan nye se bi a te se de bidum kan we de ye hwe musumi nsia penie me aye me nwanwa sanse ansa na NDC beba aba mu ye campaign ebinum tumi ka kira se power no de mu benya aba no mebeba na so se de o mana titia pansam de ebe ye dia mamo enti kofun betimi aje o man ni betimi asesani bu sumi nsia pe ye hu ni o ma atisa ho ye nim ade ba ko na ha pa se Ghana de ka ekodu ba bi kura na ama e wo wi ase nyina Ghana de ye de ka me se ya ye sebe sansani nti ye kakora intimi ntua saa ka na ye bie no enye ni nyina ni sika na yakwaji abedi o nanso saa dollar kuro ya sika na ye kwaji ya na ye de ka $100 million no enam se dollar no o sisi di nti no da bia ye be kari sika do bebre na de akotua we nu nyina ne abafom enti si obi tie me maami a wo de bi sebe bi a wo nim finance wo nim accounting enye no kora ne hia ma enwe ho ene se wo de ene se wo kodwomu a onioma ne boa ese iron rods ne wo to ne se chance ne wo to ne se eno na wo de fa yesusu dua se aban a wo be ne nhyehyɛ de oye no eboa me a meti se hwi o so me a me wo se hwi ako ana ne ehunu se nsesae nsakyeraye aba mate beda se mame enko prof honom professor unse aban no eka so mbe increase revenue e wo bra o mfa etofoforo bia e meto Ghana for so na so utie rakojo ponkrobo for say BNP na ukọ parliament so ye committee on economic committee no or ye ranking member o chesa aban na introduce 8 new taxes oji e wo Ghana for bi energy sector levy no any other se ka ho but aban no paint picture they say on for revenue bia emaye on for tax bia maye esune revenue target no ne sa ebeka do you think say statement no aban dinokre ache Ghanaians ana say
The NDC for an uncle will be some question. No, a very good question. In fact, all questions submission are very, very on point. I did also a kana Jomunino or TSC. Very good question. And some of the say revenue say a year and I say year. Overshabe who say exchange rate a conform. Until the creditor, you from my buy or tissue. Okay. And GDP, a cost row. Primary balance, both consolidated, I mean, commitment and base cash near the and also in our perform. In fact, indicators you're coming in a coffee more, a good. Yeah, for mom. Sena say, Nyame, I'm one of sign who ye not a sotia, and I be bar. One is almost. You and then almost yeah, for mom, your mom credit. You near can say. Aya almost on kind who say yaji a buying feel be why yaji asset yaji liability to can no aso aka wasa inflation na call from am say nyu am to turn your krom you say nyoma fbo so eswati but she people away and our high also food prices decline some consumers in Accra yet to feel it and I'm trying with you and I'm trying good. Yemra taxes are now bisa ho asemi. Obesha me can send the budget no. Revenue target no. Anan sika wasn't ka yenya no. Eswati yenya. Esoti be 3.2 billion. Na abinder dano at the taxes we buy. The administration but will be very enough here. Aka I say COVID levy I say any other ones are enyamai enkoye. Yes. And also the VAT 15%. D levy asandiaba. We are yet to compute the net effect of Sadiwe. Now aban bia ba my tax on the developed country. And it's about 77% of our entire revenue. That's also nyanya. Taxes edimo akotepa. More than what? Enti the person can say, sa sika no also all sign abepeno. Revenue now also unyano. When you ulusu bear 3 point. And why now per se also vesa ko increase 2.9. Already. What lusu about 3.5. Also increase here, your source of that revenue. Okay. Your friend saying taxes. One train the entire a mass ID call form. Na kwan be fast. Also introduction of the D levy and the size can be sound. Already, show target performance a course. Sa portion you na ulusu revenue ho nyina. It also treatment for say aha ne ha ne to. It's so seen. Ti be send it me pijam am send akọ. Wo hwe one source na amma wending. Mate. Prof Mamena say Dr. Bano 1 minute body tofa. Me mama wutifie prof nyina de na wo ka kire no. De me ka kire ye mama me mutifie ne se senia emre bi ye kan no ye se economy no ani ubotum. Ye ka economic indicators ye betena ha yakeka bia. At the end of the day, no, any no bottom. Se uko edwa so se uko di dwa. Na se uko da Ghana cedi no oha. Eye 100 Ghana cedi sa. Ebetumi etudwa ama 1 me ana se ebetumi entumi ni dwa ema emme. Eno na to the ordinary Ghanaian over the years enye na de ebeka sa asem wo. Eno ne the main indicator yes in fan judge the performance of the economy. They say ye mame wo mutifie no se okodwom na nioma bo aba fam na onye sika gu no botuma. The economy is doing well. Then we cannot claim that the economy is doing well. Honorable Bente. Enti 1 minute so me braso. Enti ene minim say oko VIP bass ho. Okofa shey Afri hapo kumasi a ene 151.5 million biom eye 1.2 million. Ufri VIP cost of you also ene 1.8 million biom eye 1.5 million. She bia aba. Na menka de do kai. Your finance minister about parliament. One factor so for be a mo.
the previous in fact media main budget no more car say increase VAT dem fa VAT my VAT no kwa yi bi afiri so me boa dem kofo bi no mo ho a sa to no mo ntua bi but yenya kakra etua na na etua sa ade no so ye hu se ye gigi to ne ma e brodin base ne ma dodo ne tua no e be kuma bi wo ye nyina ye so tua ne ko ba se me ne mu mienu pe eni etua na wo mu tua bi de bia no sa ba ne pe tax government energy sector levy tax na ye tax me say what VAT ho asem say VAT on insurance energy sector what happen na VAT on insurance 15% na ye adwuma na VAT on insurance VAT dey wo hot dada na me chese but there's been an increment on it e wo ha na ni o mo entua no say ehwe no mo nyina ebam etua bi say de be ya eto no we tua be nya bibre agege na say yenko aye tua say ye ni ada bia ye ko yenko an ye entua but on insurance no non-life insurance there's an increment whatever 1.9%. You see VAT VAT rate yes 20 effective rate 21.9%. Then to be the 15%. Me that say 21%. Professor Isaac Boadi Dean, Faculty of Accounting and Finance UPSA, and Dr. Frank Bano lecturer ewo Gimpa osanso senior research fellow ewo IERPP. Yera Kofi Mente MP sejo so constituency mpanyifo na no pamenyom edin komo edin ameje so ene abena pokua renie tanopai omuna menyom esija yakoso amabusu omwo obogu yakọ ene hyeden ye kasai masberia omo eka omo nyina bom asie omenne se the body na ye no nana oji poncho eka no ntuwe mpo yi emobi hye obade nchechie busua wre na onchechie na ne agya mu nyina wre gana nyina ye hyeden na busua so hyeden yakra